Didan thupuan ngaihkhiakna leng i nei ding. Tuni hun masapen ah Biaksang Tungdim leh a lawmte apan La Tualleng Zuan Louh Zogam chih la i na ngai ding uh. La Tualleng Biaksang Tungdim leh a lawmte apan i ngai uh i na khawl phot di ua, tun COVID-19 toh kisai a kiven ding dan thupuan i nei ding. Mipi kipunkhawmna munte ah pai ken, muk maituamna face mask zang gige in, mi toh kichibai louh ding ahi. Tuilum dawn, gualkhuah chihte chin dan a neih sawm ding ahi. Sahbon leh tui zangin na khut sil siang in, Pathian muang kawm leh pilvang takin khosa in, mimal pantheihna leh sianthouna ngai poimoh a kepbit ding ahi. Tun COVID-19 dodalna a, a matawng a pangte i panpih ding dan thupuan i nei zom ding. Mipite damna dinga matawng a pang doctor, nurse leh a dangdangte poimohna leh kipumpiakna i phawk thak ding ahi. Nat leh sat, gim leh tawl genlou a nasem ahih ziak un thupi i sa in pahtakhuai i sa uhi. Tu hun kia hilou hun tenga amaute poimoh i hih man un, kei hihtheih bang a om chih ngaihtuah a, i damna dinga nasem mite kithuahpih in hanthawn gige ni. Awle, tun Biaksang leh lawmte a panla tual leng i ngaih uh i na sunzom nawn ding ua. A bana i ngaih ding uh ahihleh, Sun Nitum a chih la Biaksang Tungdim leh lawmte a pan mah la tual leng a sak uh i na ngaizom ding. Sun nitum a muikhua hong zin chiang, sam bang zalna a lawm lou, von dei zalna, tul leh zuan mu leh, ang lai nau bang pom in, luan khin zel hi. Zogam khensa gawm king mateng, sul kip sim leh lou ding aw. Tun zua lai zong va bang pilte, sian mang sum bang bia mi zata. Ngal liamte ding tuan nget sak un. Saksa sau nuam ngai in don. Zogam khensa gawm king mateng, sul kip sim thu leh lou ding aw. Tun zua lai zong va bang pilte, sian mang sum bang bia mi zata. Ngal liamte ding tuan nget sak un. Bang khua lai a mun muang a hei te, tanggual zatam te vang hi, sim thu pa toh hou lou lai ding maw, na lua sang e sian aw, hong sung ve maw. Zogam khensa gawm king mateng, sul kip sim thu leh lou ding aw. Tun zua lai zong va bang pilte, sian mang sum bang bia mi zata. Ngal liamte ding tuan nget sak un. Zogam khensa gawm king mateng, sul kip sim thu leh lou ding aw. Tun zua lai zong va bang pilte, sak un. Thupuan. Novel coronavirus, COVID-19, mahni leh midang kiven ding dan hiai bang ahi ding. Hih dingte, na khut sahbon leh tui in sawp siang gige in, alcohol based hand sanitizer leh zat theih ahi. Na khut mit a muh in siang mahleh sawp mun a hoih penpen ahi. Khuh hiam, hahchia hiam hun chiang a romol, handkerchief ahihkeileh tissue paper a i nak leh kam hum di ahi. Tissue zatsate nin bawm ah paih pahpah di ahi. Khosik, nak haksa, khuh a na om leh doctor kiensak pah in, na kam leh na nak tuam in, mipi kikhopna ahi thei tan in tel lou a hoih. Hihlou dingte, khosik, khuh chihte a neih leh mi toh kihahnaih lou a hoih. Na mit, nak, kamte khut sil lou in khoih ken. Mipi lak ah chil siat lou a hoih. Hiai bang kiginmohna na neih leh District Hospital zuan in ahihkeileh phone number 03852411668 helpline ah leng kan theih ahi. Tuna banah Biaksang Tungdim leh lawmte apan mah in Siamsin Momnou chih la i ngai zom nawn ding. Tuna banah Biaksang Tungdim leh lawmte apan mah in, Selung Tuak Lou chih la i ngai zom ding. All India Radio Churachandpur, nitaklam Paite program hun ah T G Lian Valte leh lawmte apan leh Lian Siam leh lawmte apan la tual leng ngaihna om ding. Tun zinglam dak 6 leh minute 40 hong gin toh kiton in i hun uh hiai tan ahi ta. Mun chih a Paite program ngaitute na vek un om nuam leh hun zat nuam.